Kalian sering mengalami batuk nggak kunjung sembuh. Ini beberapa penyebab. Yang pertama, polusi udara, asma, penyakit asam lambung, kanker paru-paru, dan gagal jantung. Nah, ini beberapa gejala di atas. Jika tidak dihindari bakal berakibat fatal ya guys. Untuk itu, saya menyarankan untuk cara mudah menghindari beberapa penyakit tadi. Cukup dengan minum susu Etawa Plus. Susu Etawa Plus merupakan susu kambing Etawa 100% higienis tanpa bahan pengawet dan pemanis buatan. Apalagi ada kandungan kolostrum yang kaya akan zat antibodi yang dapat melindungi tubuh kita dari serangan bakteri dan penyakit. Tenang aja, susu Etawa Plus sudah bersertifikat halal dan sudah BPOM loh. Cukup diminum 2 gelas setiap hari, kalian pasti akan terhindar dari beberapa macam penyakit. Yuk mari jaga kesehatan kita dengan minum susu Etawa Plus. Etawa Plus lebih enak dan terasa khasiatnya.